Rwyf wedi mynychu eglwys ar hyd fy oes, wedi cymryd fy addunedau priodas o ddifrif. Daliodd fy ngŵr lawer o swyddi cyfrifol yn yr eglwys, ac roedd parch mawr iddo, ac roedd ganddo lawer o ffrindiau. Ar y llaw arall, ychydig o ffrindiau oedd gen i y tu allan i'r eglwys, yn bennaf oherwydd nad oedd yn fy hoffi i fynd allan, gan ddweud bod fy neletswydd fel gwraig a mam yn unig. Gartref, ef oedd yn rheoli, eisiau bopeth fod yn berffaith. Disgwyliodd ei brydau bwyd ar y bwrdd mewn pryd. Os nad oeddent o safon, byddai'n ei daflu yn y bin ac yn gweiddi arna i. Yn difethaf fy ngallu ac yn gwneud i mi deimlo'n ddiwerth. Dyfynnodd y Beibl yn aml, ond roeddwn i ddim yn gallu deall pam roedd Duw yn caniatáu mi arwain bywyd diflas. Caniatawyd i mi fod yn aelod o undeb y mamau, gan i fod yn ddigwyddiad yn yr eglwys, ac roedd yn gwybod y dydd a'r amser i bob cyfarfod. Caniatawyd swm penodol o arian i mi ar gyfer y cyfarfod, ac roedd yn rhaid i mi wneud esgusodion os na allwn hyfforddio rhywbeth arall. Byddai bob amser yn mynd â mi i gyfarfodydd ac yn aros i'n codi y tu allan i'r eglwys. Roedd pawb yn meddwl ei fod yn ŵr mor gariadus, gofalgar, ond doedden nhw ddim yn gwybod beth aeth ymlaen gartref. Roeddwn i'n berson hapus, hyderus, ond newidiodd hynny pan briodon ni a chael ein meibion. Byddai'n rhoi swm penodol o arian i mi ac yn rheoli'r hyn a wariau ar ei temau eraill, dillad, esgidiau, dillad pant. Pe bawn ni'n gofyn am fwy, byddai'n colli ei dymer gyda mi ac yn dechrau gweiddi. Bygwth trais, a dweud fy mod i'n dwp ac yn ddiwerth. Nid oedd gan fy meibion unrhyw barch tuag ataf, gan efelychu ei ymddygiad Dim ond pan ddaeth siaradwr o gymorth menywod Cymru i roi sgwrs sy'n cangen, y sylweddolais ei bod yn disgrifio agweddau ar fy mywyd, ac fy mod yn destun rheolaeth orfodol. Bygwth gyda chefnogaeth Cam-drin Ysbrydol. Ni allwn ddweud wrth unrhyw un, gan nad oeddwn yn credu y byddai unrhyw un yn fy credu yn yr eglwys, gan ei bod e mor hoffus ac uchel ei barch. Ar ôl noson arbennig o ofnadwy, pan ofynnais allwn fynd ar encil undeb y mamau, roedd mor grac fe wthiodd fi pan oeddwn ar ben y grisiau. Roeddwn i mor ofnus nes o mod i'n gwybod bod yn rhaid i mi wneud rhywbeth. Fe wnes i ddod o hyd i'r daflen o'r cyfarfed undeb y mamau. Hwnnw gwnes i gadw yn fy mag, a ffonio rhif live fear free. Mae pobl yn yr eglwys yn gefnogol, ond ei chael hi'n anodd deall yr hyn aeth ymlaen y tu ôl i'n Ddrysau Caeedig ni. Oherwydd nid oes air ar fy nhafod heb i ti arglwydd ei wybod i gyd, yr wyt wedi cau amdanaf, yn ôl ac ymlaen, ac wedi gosod dy law drosof. Nid ydym yn gwybod beth sy'n mynd ymlaen y tu ôl i Ddrysau Caeedig, teulu eglwysig parchus, ngŵr cariadus, drysor o wraig, esiampl dda o deulu Cristnogol. Fodd bynnag, gall hwn i gyd fod yn ffrynt sy'n cuddio ynysu cynyddol, tan seilio hyder, bygythiadau a gwirdroi neges Iesu o gariad diamod. Yn y pen draw, roedd undeb y mamau yno i'r fenyw hon, trwy rhoi'r cyfle a'r wybodaeth a gellid ei defnyddio yn y dyfodol i ddod o hyd i ffordd o ddianc. Fe wnaeth gwrando ar y siaradwr gwadd helpu'r wraig hon i weld yn glir yr hyn yr oedd ei gŵr yn ei wneud iddi. Gwnaeth rhoi'r daflen allan gyda rhif ffôn ar gyfer live fear free
y gellid ei chadw'n ddiogel nes bod ei angen, wahaniaeth enfawr i'r aelod undeb y mamau hwn. Arglwydd cariadus, helpa ni fod yno ar gyfer y rhai sy'n profi bygythiad a rheolaeth trwy orfodaeth yn y cartref. Helpa ni i'w hamgylchynu a chariad a chefnogaeth, gan rhoi'r cyfleoedd iddyn nhw sylweddoli beth sy'n digwydd iddyn nhw. Helpa ni bob amser i gynnig help sy'n briodol a sensitif. Amen.